Шупашкарти халӑха социаллӑ пулӑшу кӳрекен центрта сакӑр уйӑхӗнте ӳнер студийӗ ӗҫлет. Унта тивӗҫлӗ канурисем, сусӑрсем ҫӳреҫҫӗ. Вӗсен пултарулӑхне Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ Вячеслав Сивов аталантарать. Кӗске вӑхӑтрах ӳнерҫӗсем курав йӗркелемелӗх ӗҫсем ӑсталанӑ. Куравра ҫичӗ авторӑн ӗҫӗсем, тӗпрен илсен кӑранташпа ӳкернӗ портретсем тата пейзажсем. Вячеслав Сивов хӑйӗн вӗренекенӗсен картинисемпе кӑмӑллӑ. Ӳкерме пуҫлама нихӑҫан та кая мар тет сумлӑ художник. Туртӑм кӑна пулмалла. Вячеслав Юрьевич малашне те ӳнер студине ертсе пырасшӑн. Вӑл хӑйне волонтер тесе калать. Зинаида Сергеева хӑйӗн ӳкерес ӑсталӑх пуррине пӗлмен те тет. Пултаруллӑ вӗрентекенӗн темӗнле асамлӑ вӑй пуррине ӗненет хӗрарӑм. Хавхалантарать питӗ. Ҫӳрес килет яланах унта. Пирӗн ушкӑнта питӗ туслӑ. Пӗрле ҫӳретпӗр, выставкӑсене ҫӳретпӗр пӗрле. Сирӗн тӗллевсем мӗнле халь? Ой, тата кӳрес килет, вӗренес килет малалла тата. Тата ытларах. Нонна Семенова халӑха социаллӑ пулӑшу паракан центра виҫӗ ҫул ҫӳрет. Вӑл кунта сывлӑхне ҫирӗплетет. Халӗ тата ӳкерме хӑнӑхса пырать. Темиҫе картина турӑмӑр та вара кӑҫал кӗркунне портретсемпе ӗҫлерӗмӗр. Портретсене эпир кӑранташшампа простой грифельпе ӗҫленӗ. Вот ҫавӑнта, в общем, пурте питӗ лайӑх тӑваҫҫӗ, питӗ камӑн пулмасть, пӗтӗмпех вӑл каласа парать Вячеслав Юрьевич. Вара ҫак картинӑсене халь туса пӗтертӗмӗр те, в общем, вӑл Вячеслав Юрьевичӑн хӑйӗн план. Вара акрилпа ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Халь акрилпала хӑшӗсем виҫӗ картин, хӑшӗсем икӗ картин турӗҫ. Вот халь курасенче уже чечексем ҫине куҫрӑмӑр. Вячеслав Сивов хӑйӗн чи пултаруллӑ вӗренекенӗ тесе Татьяна Иванова пирки калать. Унӑн куҫӗ япӑх курать. Вӑл вара ӗҫре лупӑпа усӑ курать. Йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе илемлӗ картинӑсем ӳкерет. Курав сакӑр уйӑхри ӗҫе пӗтӗмлетни пулчӗ. Паянхи вӑхӑтра пирӗн аслӑ ҫула ҫитнӗ ҫынсен ытларах пурӑнччӑр, савӑнса пурӑнччӑр тесен те ҫакӑ ӳкерме вӗрентнипе вӑл чӑнах та татах хавхалантарса пырать вӗсене. Вӗсем хӑйсем ӳкернӗ вӑхӑтра хӑйсемех калаҫҫӗ, пирӗн татах пурӑнас килет. Ӗлӗк курман хитрелӗхе халь курма вӗрентӗмӗр теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та малалла эпир татах тепӗр енӗ халӗнче мӗн туса ярас тепӗр майлаштарса. Халь ватӑ ҫынсене кӑштах музыка енӗпе выляма инструментсем ҫинче вӗрентес тепӗр пирӗн кӗмӗл волонтерсем ку енӗпе те пур. Чӑнах та ватлӑха тухнӑ ҫынсен килте лармалла мар. Ӳнер студине ҫӳрекенсем ҫывӑх вӑхӑтрах ҫут ҫанталӑка сӑнлама вӗренесшӗн. Вӗсен тӗллевӗсем пысӑк. Ҫавӑнпа та тепӗр курав та йӗркелеме пултарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Екатерина Янгалакова.